Teslim, ad yekkes, yeɛni, lmuḥiṭ walmaxiṭ. Ayen i d-ifeṣṣlen f lǧetta, niɣ ayen ixerben. Tayi d tamenzut. Tis snat, liḥram min lmiqat. Lmiqat d amkan. Kul yiwen ansi d-yusa, u ibeyyen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, lmawaqit-agi imukan, di Lḥulayfa, matalan, Yalemlem, Lǧuḥfa. Lmuhim, ibeyyen, kul yiwen ansi ara d-iruḥ, nekkni. Ad neḥku kan ɣef Lezzayer, lmiqat, lmiqat, ya imma d Ǧedda, ya imma d Byar Ɛli. Ɣur-neɣ sin kan, yeɛni, lmiqatat lmakaniya. Yeɛni lmiqat lmakani. Abyar Ɛli qerben Lmadina. Abyar Ɛli, asmi ara yiwen iruḥ-d si Lmadina, am twal n 21 kilumitr. Akken i teqriben, ad yeḥbes dinna, wala ad ten-sḥebsen, sinna ara yebdu nniya n liḥram n lḥiǧ. Nniya n liḥram n lḥiǧ. Yezmer ad yels lfuṭa taqbel, di Lmadina, di texxamt-is ur tewqiɛ ara. Walakin mačči syenna ara s-yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧan, niɣ lebbayk ɛumratan, niɣ lebbayk ɛumratan wa ḥeǧǧan, mi ara ten-yesdukkel lwaḥed da, wa yeɣer ma s lqiran. Arma yewweḍ Abyar Ɛli, syenna ara yexdem nniya n liḥram. Wabittali nniya n liḥram, a ccix, d rrukn. U tusa-d lḥaǧa yeṭṭin d lwaǧeb, d ttalbiya. D ttalbiya. Ad yini lebbayka. Yezmer yiwen ad d-iɛeddi, ur d-yenni ara matalan, yettu, yensa kullec ɛla nniya, walakin ur d-yehdir ara ttalbiya, armi yebda xir Allah. Tagi ilaq ad tbeddeḍ mliḥ ɣur-s, barakallahu. Xaṭer lḥeǧǧaǧ-nneɣ tura ur d-ttinin ara mliḥ, xerṣum wid ur yeɣran ara. Awal-agi lebbayk-agi, ur ṭṭaleb s-yes. Ad t-id-yini, lebbayk Allahumma ɛumratan, i win ara ikecmen s tamettuɛ, ikcem s lɛumra. Ma yella ikcem s lifrad n lḥiǧ, ad yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧan. Ma yella ikcem, isdukkel liḥram, isditen akken liḥram n lḥiǧ lwaḥid lɛumra, ur ten-igezzem ara, ur ittekkes ara liḥram deffir mi ara ifak, yeɛni, lɛumra, ad yini lebbayk Allahumma ɛumratan wa ḥeǧǧan. Wa ḥeǧǧan. Fa idan, ɣur-neɣ Abyar Ɛli, win ara d-iffɣen deg Lmadina, ɣur-neɣ lmiqat iṭnin, lmakani, d Ǧedda. Ur ttqelliq ara iman-ik, yeɛni, di l'avion a lḥaǧ, arma tewwḍeḍ, yeɛni, ncallah, ɣer lmaṭar anda yers uṭar-ik ɣer lqaɛa, xaṭer aql-ik-id deg yigenni, u d lmuḥal, yeɛni, fiɛlan, d lmuḥal ad tezgeḍ deg, yeɛni, ɣer lmiqat-nni yellan iwulem, yeɛni, deg lebḥer. Lebbayk truḥ, atan balak akka 20 kilumitr. Fa idan, ɣur-neɣ lmiqat lmakani d Ǧedda, i win ara iruḥen si Ǧedda arma d Mekka, ur d-yettezzi ara ɣef Lmadina. Ad yexdem liḥram-ines di ssinna, nniya. Widak yettruḥun d ineggura, yettruḥun d ineggura, xaṣṣatan widak-nni yettawin mubacaratan deg Ǧedda, ad n-sersen deg Ǧedda, u Ǧedda ad ten-awin ɣer Mekka. Ɣur-neɣ kadalik ṭawaf lqudum. Ṭawaf lqudum, iwacu i s-neɣɣar ṭawaf lqudum, a ccix? Yeɛni ṭawaf s wacu ara yekcem yiwen ɣer lḥaram. Ṭawaf n lmerwaḥ, lqudum, yeɛni lmerwaḥ, ikcem-d yiwen ɣer Mekka. Ma yella ikcem s lḥiǧ, isem-is ṭawaf lqudum. Lḥiǧ iman-is, ixdem lifrad. Ma yella ikcem s lɛumra, yeɛni s tamettuɛ neɣ s lqiran, ṭṭawaf-nni n lɛumra ara yexdem akkenni, xaṭer lɛumra deg-s tlata leḥwayeǧ. Deg-s liḥram, deg-s ṭṭawaf, deg-s ssaɛy. Tlata kan n leḥwayeǧ i d lɛumra. Ma yella ikcem-d s lɛumra, sawa d lqiran neɣ d tamettuɛ, fa idan ṭṭawaf-nni n lɛumra d winni d ṭṭawaf lqudum-ines. U tella tamsalt iṭnin daɣen, ad iẓẓal snat n rrkaɛin. Uma d-nini ṭṭawaf, a ccix, lazem yiwen ad isteḥṛes belli ad iṭuf ɛla wuḍu. Am akken yettẓalla i yella. Uma yella tella tmeṭṭut, matalan, tesɛa lɛuder ccerɛi, ad traǧu arma d ayen ifuk lɛuder ccerɛi-ines, wa ad truḥ imar-nni, yeɛni, ad tṭewwef, yeɛni. Lmuhim ad iḥafeḍ yiwen ɣef lwuḍu-ines, uma yella yenqeḍ-as lwuḍu, qrib ad nẓer deg, yeɛni, d-nniɣ, ma yella yenqeḍ-as lwuḍu, ad yazzel, ad yecfu kan acḥal i d-yewweḍ, sin lecwaṭ, neɣ tlata, neɣ rebɛa, ad iruḥ, ad iɛawed lwuḍu, ad yeqqel, ad yebnu akkenni. Ma yella ifuk-d sin mi s-yenqeḍ lwuḍu, ad ikemmel wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, wis setta, arma d wis sebɛa. Ḥetta ma tella liqama n tẓallit, ad yeḥbes sani. Ma tella liqama n tẓallit, mačči taẓallit n lǧanaza, ha? Nniɣ ṭṭarawih, ur ẓriɣ ara, yeɛni, matalan d nnafila, neɣ qiyam lleyl, la, la, la. Yeɛni, xeṭbat lǧumuɛa. Xeṭbat lǧumuɛa ur iḥebbes ara a ccix lxeṭba. Ad iḥbes asmi ara tuqam ṣṣalat, ad kkren ad uqamen ṣṣalat. Imir-nni ad yeḥbes deg umkan-is, ad iweǧǧeh iman-is ɣer Lkeɛba, ad yeẓẓal. Yessiweḍ kan, yenna-d limam: "Ssalamu ɛalaykum", netta daɣen isellem, ifuk taẓallit-is, ad yekker ad ikemmel ṭṭawaf-ines. Ansi i yeḥbes akkenni, ad ikemmel, ad yebnu fell-as. Fa nehḍer-d ɣef lwajeb ara yilin membeɛd ṭṭawaf. D acu-t? D snat rrkaɛin ara yeẓẓal dinna, yeɛni mi ara ifak ṭṭawaf, anga i yufa amkan. Xaṭer llan wid i yettceddiden, sseḥraṣen akken, yenna-d Ṛebbi: "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى". Waynama, yeɛni, annect-agi ur yelli ara d lwajeb, waynama, yeɛni, d listiḥbab, ɛla bab listiḥbab, ma yella iqerreb-ik maqam Ibrahim, d lɛali ad t-id-tɛelleḍ gar-ak d lwaḥi d Lkeɛba, ad teẓẓalleḍ deffir-s. Wamma ma yella yeqwa ddḥis, yeqwa lɣaci, idan amkan kan i telliḍ, tfukt, yeɛni, liḥram dinna, teddiḍ tufiḍ amkan, xaṭer ad tfakt, yeɛni, ṭṭawaf, astaɣfirullah, ad tfakt ṭṭawaf lwaḥid Lḥaǧer Laswad, ad yebdu yiwen Lḥaǧer Laswad, ad ifak waḥid Lḥaǧer Laswad. Ciṭuḥ n leqdami, ad tafeḍ iman-ik deffir n maqam Ibrahim. Walakin yezmer lḥal ur tettafeḍ ara amkan maḍi. Idan ruḥ, ruḥ, ruḥ arma d ayen tufiḍ-d amkan, teẓẓal snat n rrkaɛin. Wa min lafḍel, ahat yeẓẓal yiwen s قل يا أيها الكافرون, lwaḥi قل هو الله أحد, ad ilin texfif. Wa ad idɛu, ṭebɛan, yiwen men beɛd. Walakin nhedder-d ɣef snat rrkaɛin-agi d lwajeb, ma yella yettu-tent yiwen, xlaṣ, mbeɛd yekcem ssaɛa kada, ad yemmekti belli yettusayal di tzelli, yettusayal di lhadi. Yella lwajeb iṭnin, annu, yeɛni, ad yili ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa dun inqiṭaɛ. Dun inqiṭaɛ, ur iḥebbes ara. Illa taẓallit. Illa, ṭebɛan, ma yella tḥeḍreḍ taẓallit. Wamma, u daɣen ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa, mačči lazem ad yili s lwuḍu. Ma yella, yeɛni, ur ẓriɣ ara, yella ḥedd ixra-yas s tilifun, la kra lɛib akkin, rju-d atan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel, wa d-qqleɣ, ad inwu belli ad, la, la, la. Dayi, ad iɛawed ṭebɛan ssaɛy men dar ujdid, walaw d lḥaǧa i t-iɣeṣben, walakin ad iɛlem belli yettusayal, yeɛni, yettzelli. Ad irnu, ad yaɣ, yeɛni, ixef ara yezlu. Fa idan ad yili littiṣal, littiṣal deg lacwaṭ, ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa. Lwajeb iṭnin, a ccix, lmerwaḥ-nni ɣer Ɛarafa, i yellan d rrukn, i d-nenna i s-d-yellina, ayen yellan d rrukn deffir lmeɣreb. Wamma uqbel n lmeɣreb, wagi d lwajeb. Walu kan ǧuz, lmudda uzgen ssaɛa, neɣ ad k-yeṭṭef lmudda uzgen ssaɛa, ssaɛa. Yeɛni ad k-yeṭṭef lḥal uqbel n lmeɣreb dinna deg Ɛarafa, xaṭer llan wid i t-yellan ttruḥun ɣer Mina. Ad ruḥen ass n tterwiya, ass wis 8 i ccher di lḥiǧǧa, ad ruḥen ad nsen akken yexdem, yeɛni, fiɛlan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin di lweqt-nni drus lɣaci, ur yelli ara